Selamat pagi Bu, masih ingat dengan saya? Ya, pagi masih. Sesuai kontrak kita kemarin, kita akan melakukan batuk efektif dan nafas dalam. Apa Ibu bersedia? Ya. Baik, kalau begitu saya akan menyiapkan alatnya dulu. Pertama, saya akan menaruh ini. Permisi Bu. Permisi. Baik, sebelumnya Ibu minum air hangat dulu ya. Pertama kita akan melakukan nafas dalam dulu. Tangannya seperti ini. Baik. Saya akan mulai, ikuti saya. Tarik nafas, keluarkan. Tarik nafas, keluarkan. Tarik nafas lagi, keluarkan. Baik. Bagaimana perasaannya? Baik. Sekali lagi, seperti tadi. Yang terakhir nanti Ibu batukkan ke sini ya. Tarik nafas, keluarkan. Tarik nafas, keluarkan lagi. Tarik nafas, batukkan. Baik, prosedurnya sudah kita lakukan. Bisa saya ambil lanjutnya lagi. Ini sih. Sekarang bagaimana Bu perasaannya? Napasnya sudah lega? Ya, baik, kalau begitu prosedur sudah kita lakukan.